something ngayon eh. Hi! Hello! Hello! Okay ka na? Arian mo. Love! Love, love! May patantagin. Hello! May tatapa ng dulo. Hello! Hello! Where are you? Something ngayon Where are eh. May you? paswerte ko po. Ay, dugo ka po ngayon. Hello, Miss Miss! Love, love! Hello! Ha? Maisie! Pampamepeke. Hello, Render! Nakasakab. Hi! Kinaide. Sinamyan Hello, baby! Hi, Miss Miss! Tatang tagtapla mo. Yes, yan tatakot. Bala ko din naanukay. Ayak sila dyan. Mami kanya. Hi ka, Sammy. Flow, dun ka, Flow, ha? Take Flow. Ayun, ha? Hey, boys. Hello. Mag-hello ka. Ayun na, sit down ka doon. Sit down ka doon. Sige, naka-video ka. Daming candies. Ayun, doon kay Mami. Punta mo si Mami. Punta mo si Mami. Tignan mo yung mukha ko. Yeah, naka-video kayo. Hi! Hi ka, Sam. Mace, Mace, hello. Mace, Mace. Ang cute naman, yan. Harap. Harap, Flow. Flow, Flow. Hello. Hi. Hi. Hello. Hello. Hug mo siya, hug. Hello. Hug. Sam, hug mo siya. May gatal na. Oo. Ay, so Lord. Dito, lapit ka konti. Hindi ka nakikita. Ah, si Mace Mace, oh. Tingin ka, Mace Mace. Flau, say hi. Flowey. Flowey. Wish you a Merry Christmas. Sammy. Hi, hello. Hello. Tingin ka kay Mami. Hello. Hi. Hello, Batchag. Hello, Batchag. Nasaan ikaw? Hi. Social Saan? Wow. Sige, lakad. Atras.
Harap ka dito, pay atras. Ayan. Hi, Sam. Hello. Hello. Hi. Bye.